Yabo, uMpumela unganguThixo kwayena. He thinks he's this alpha and omega, and doesn't know about who died and made him king. So yena ucinga fanuba yonke into revolve around yena. He doesn't care about anyone else and just lie and lie. Ndiyamva ngoku emane esithi hayi ukululuthisa nam akhululuthisa nam kwatsho kacima. Ngoku wayedibana nam ndandizithulele ndirayithi endenza ingelosi endibiza ngengelosi. Andiseyongelosi ngoku ngoba kaloku ndihlukumezekile. Part of me, I'm upset because ndihleli nomntu iminyaka mingaka and ndiyambekezelela, I'm tolerating all his and he has the guts to act this way towards me. Ndinomsindo and ndidikiwe. I do believe gore Mpumela nami upromisitse gore kene mamkhulu. Izinto mayidaliwe awuyivimbi. So do you think ukuthi kudaliwe ukuthi nihlukane?